Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Da Blackie ken Bodji. Bassit pay laeng ni Blackie idi masarakan ni Bodji idiay kalsada a pagpagnaanna a mapan agiskuela. Nakuttong ken nakapsut idi ni Blackie. Ngem babaen iti panangtartaripato ni Bodji, nagsubli ti sigud a pigsana. Ket sipud idin, nagbalindan a nasinged iti tunggal maysa. Kanayon nga isursurot ni Bodji ni Blackie iti sadinoman a papananna. Iti maysa nga aldaw, ket Kaduam manen dayta asom a, Bodji. Saan la ngamin nga aso ni Blackie. Best friend ko pay a. Nalaing ngamin ni Blackie. Uray kitam. Blackie! Oh. Ha? Ha? Kinamatna ti kayo nga impurruakmo? Kitam no ania ti aramidenna. Ha? Insublina kenka? Wen a. Good boy, Blackie. Oh, ania, bilibkan? Sinuruam kadi daytoy asom? Wen, inaldawko a kadkadua daytoy. Adu ti isursurok kenkuana. Ah, Bodji! Ah? Kinagatna metten ti sinilasko ket guyguyodennan. Kunakto met kenka. Nalaing ni Blackie. Napananyo manen ken ni Blackie? Ah, napankami nakiayam a. Sadino? Idiay ayan da RJ. Ay, anakko. Adayo, idiay balay da RJ. Kaduak met ni Blackie. Dinak baybay-an ti asok. Saan kadi, Blackie? Kasanonaka koma a protektaran dayta asom? Kagatenna a dagiti mangtangsit kaniak. Oh, nangngegmo, nanang? Sumungbat ni Blackie, ta maawatanna ti sao. O, sige, manganta ngaruden, anakko. Paruaremon dayta asom. Ay, kaasi met a no paruarek. Pakanekto idiay ruar inton madamdama. Ala, paruaremon. Blackie, rumuarka pay kano. Saan a bale, manganka inton madamdama. Ania ti ar-aramidem ditoy arubayanmi? Agbirbirokak iti kanak, Blackie. Saandak ngamin a pinakan dagiti akintaraken kaniak. Kasta kadi, isu met la gayam nga agkakapsutka. Wen a, ta manon nga aldaw a saanak a nangnangan. Kaasika met. Imbag kenka, ta dungdungngoendaka dagiti akintaraken kenka. Wen a, nangruna ni Bodji, saankami nga agsinsina. Blackie, tu, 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 tu. Umaykan ta mangankan. Umayka, manganka met. Blackie. Adda met kaduam, Blackie. Ay, amangan no aso ti kaarruba. Umaykan ta mangankan. Umayka, mangantan. Agyamanak a, Blackie, ta imbingayannak iti kanem. Nabsogka kadi met laeng? Wen a, napigsaak manen. Basta no awan ti kanem, umayka laeng ditoy balaymi. Adu ti makan ditoy. Saan kadi nga iparit ni Bodji? Nasingpet ni Bodji. Amin a gagayyemko, gayyemna metten. Nalpasmo kadin diay ipapaaramidko kenka, Bodji? Wen, nanang, nasilengen ti datar a linampasuak. Ket diay arubayan ngay? Winalisakon a. Nasayaat ngarud. Adda ngamin sumangpet a bisita inton madamdama. Ah, nanang, mabalinkami nga agay-ayamen ken ni Blackie? Wen, ngem agawidkayo met laeng inton pannangan a. Aglutoak iti naimas a sidaen. Adda manen daytoy aso a kadua ti aso ken ni Blackie, a. Ay. Blackie! Kasla adda kayatmo nga ibaga, a? Ah! Kayatna a sumurot dayta kaduana nga aso. Sige, isurotmon, ta intay agay-ayam. Ni, ay, kunakon ket a sika dayta, manang. Ay, makabannog ti agmaneho. Agmaymaysaak ngamin a nagbiahe. Ala, umunegka a, manang. Saan a bale ta nakasangpetkan. Makainanakan. Agtugawka, manang. Ay na, agyamanak. Ay sus, masapul nga ipatarimaanmon toy balayyo. Ta ne, an-anayenen. Unaek pay a ti para ken ni Boji, manang. Ket ania ngay, nakadesisionkan? Ikuyogko ni Boji idiay Manila, a, ta pagadalek iti kurso a kayatna. Diak pay naibaga ken ni Boji dayta, manang. Ayanna aya? Napan nagay-ayam. Sige, kasaritak inton sumangpet. Blackie! Saankayon a tumaray? Addatayon ditoy balay. Ha? Adda kotse a nakaparada iti sango ti balay, a. Asino ngata ti bisitami? Boji! Umaykan, anakko! Kayatnaka a makita ni Antim! Hay? Antik? Asino ngata nga antik dayta? Boji, kaanakan! Ay na, nagdakkelkan! Mano tawenmon? Agmanoka ken ni Antim. Agmanoak, Anti. Bendisionannaka ti Dios. Sungbatam ti saludsod ni Antim. 10 ti tawenko, Anti. Ah, kasta aya. Ay wen, immayak ta umayka sukonen. Ania? Wen, ikuyogkan idiay Manila ta pagadalenka, wen? Naragsak idiay. Adu ti agbalin a gagayyemmo idiay. Nanang? Wen, anakko. Idi pay a kayatko nga ibaga dayta kenka. Kayatko ti agadal ditoy probinsia, ta adu ti gagayyemko ditoy. Ken saanka a kayat a panawan, Nanang? Boji, anakko, narigat ti biagta. Saanka a kabaelan a pagadalen. Diak kayat, Nanang. Dikay kayat a panawan. Boji! Agsublika! Boji! Ala, baybay-am pay laeng. Ita la dayta. Maawatannanto met laeng ti amin. Apay nga agsangsangit ni Boji, Blackie? Panagkunak, adda nadagsen a parikutna. Kaasi met, agsangsangit. Asitgak man. Blackie, umaynak alaen ni Auntie. Iyadayonak kadakayo ken ni Nanang. Ngem diak kayat ti umadayo. Diak kayat. Naisaganak aminen a badom nga alaem idiay Manila, anakko. Para met laeng kenka daytoy. Nanang. Saanka a madanagan. Nagkari ni Antim nga ipasiarnaka ditoy tunggal bakasyon. Kasano ngay ni Blackie? Saanko a baybay-an ni Blackie. Ipategko ni Blackie a kas met laeng iti panangipategko kenka. Ala, umaykan, Boji. Aglugankan ditoy kotse. Wen, Auntie. Umaykan, a. Dimo man mapanawan ta asomon. Baybay-amon ta asom. Umayka ketdin, mapantan. Sige, Blackie. Agsingsingpetka, a. Agsubliakto. Ket urayennak. Blackie, addaka manen ditoy igid ti kalsada. Ur-urayek ni Boji a sumangpet. Inaldaw kadi nga agur-urayka? Nagkari kaniak nga agsubli. Ngem Manon a tawen ti napalabas. Awan met laengen, di met la agawiden. Agawid ni Boji. Umayna bisitaen ni nanangna a masakit. Blackie, ammok, padpadaanam latta ti panagawid ni Boji. Pasensiakan a, ta saanka a mataraken, ta nakapsutakon. Ammok a kailiwmo unayen ni Boji. Agad-adal ni Boji idiay Manila. Maragsakanka koma para kenkuana. Ken dika madanagan. Agawidto met laeng ni Boji. Blackie, apay a nagadu ti tao dita balay da Boji? Natayen ti nanang ni Boji. Ania? Nakaladladingit. Saan kadi? Ah, wen, Blackie. Makapasangit. Awanen kaduak. Agmaymaysaakon. Saan kadi a rumbeng nga agawid ni Boji? Gapu iti panagadalna, saan a makaawid. Ania? Ngem saanak latta a mapukawan iti namnama. Urayek latta ni Boji nga agawid. Agingga't kaano nga agur-urayka, Blackie? Ha? Nangisit nga aso? Ah, wen, malagipko. Sika ti taraken ni Boji idi nga ibagbagada a best friend na. Lakayka met gayamen, ania? Kasano ngay dayta? Saan sa kano metten nga agawid ni Boji, ta nakaturposen iti panagadalna. Kunak man no saannaka a malipatan ni Boji. Nakaadal laeng, dinakan am-ammo, Blackie. Nakonkonsensiaak, ante. Apay nga ita laengen a amiresko dagiti biddutko? Manon a tawen a saanak a nagaw-awid idiay probinsia. Ay. Nakalipatkan, kaanakan. Uray siak nga ikitmo, nalipatam gapu iti pananggun-odmo iti balligim. Kayatko ti agawid, ante. O, sige, adda amin kenka a gundaway, kaanakan. Ammok a naudin ti amin. Gapu ta awanen daydi nanang. Ita laeng a maamiresko ti kinapateg ti maysa nga ina. Boji. Nagballigiak nga agpayso. Adu nga agpayso ti kuartak. Ngem saanak a naragsak, ante. Adda latta kurang iti biagko. Blackie, addaka manen ditoy igid ti kalsada nga agur-uray. Urayek ni Boji. Idi pay la nga agur-urayka, Blackie. Ammok nga agawidto ni Boji. Nagkari kaniak. Ah, Blackie, adda sumungad a lugan. Aglisika. Marigatanakon a bumangon. Nakapsutakon. Simmardeng ti lugan. Ket adda lalaki a bimmaba. Blackie! Ay na. Ha? Ania ti napasamak kenka? Ta kimmuttongka metten. Blackie, bumangonka. Addaakon. Umayka, Blackie. Mapanta dita balay. Agingga a limmakay ti aso a ni Blackie, saan latta a nauma a nagur-uray iti panagsubli ni Boji. Ditoy a mapaneknekan a ti aso ubbing ket maibilang a best friend ti tao. Bueno, ubbing, ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.